Já, þetta er sem sagt svona sýning sem að byrja nafni Gröf sem heitir þá eftir sem sagt þessum sveitabæ sem að langaði minn átti sem var hérna í Grafarholti sko. Það var sem sagt þannig að hann átti Gröf og svo kipti hann næsta land við hliður sem ég tólt að ég held og hérna tvinnaði saman orðið Grafarholt eða nafni Grafarholt og þetta er svona, er eitthvað svona nostalgíu upprifin á þessari ættarsögu minni sem sem sagt svona að ég er búsettur á Ísafirði, þá er ég svona reykvísk ættaður Ísfirðingur. Verkið er svona ægilega öfugt tónlistarmyndband, þannig að ég byrjaði að taka upp svona myndskeið af Reykjavíkuborg sem að ég síðan breyti yfir í hálfgerð bara tónverk sem að vinir mínir spila síðan. Þannig að þeir eru að bregðast við því sem er að gerast í myndbandinu og meðan að þeir eru að á sama tíma að spinna upp svona tónlistarverk sem að við heyrum hér.